Kuv yuav qhia peb txhua leej txhua tus, peb kho peb tshooj YouTube, nyob rau hauv peb tshooj YouTube peb cov video. Yog peb tsis pub leej twg sau ntaub sau ntawv rau peb tshooj YouTube, peb zaj video ntawd nws muaj txhawv tua. Peb mus rau hauv peb tshooj YouTube piv txwv xws li kuv zaj video no, mas nws pub rau tib neeg sau ntawv rau kuv nyob rau ntawm no. Li no tib neeg yeej sau tau ntawv thiab sau rau kuv zaj video li cas mus rau li ntawd rau kuv zaj video. Yog tias peb tsis pub cov tib neeg sau ntawv tuaj rau peb, peb tsuas pub zaj video nyob rau ntawd txawm yog zoo thiab phem tsis muaj leej twg sau tau ntawv tuaj rau peb, ces peb mus rau peb tus channel nyob rau tim lub kawm no na. Peb mus rau tim no, peb mus rau lub cài đặt nyob rau hauv qab no. Peb mus rau hauv, peb mus rau lub saum no lub chung. Txog ntawm no peb mus rau lub hauv qab no na, ntawm no na. Cov tswm ntawd nws hais tias chế độ này giúp ẩn các video chứa nội dung dành cho người trưởng thành, tuy nhiên bộ lọc không phải lúc nào cũng cho kết quả chính xác. Tùy chọn cài đặt này chỉ áp dụng cho ứng dụng này trên thiết bị này. Yog peb tsis pub cov phooj ywg los cov tib neeg saib peb zaj video sau ntaub sau ntawv tuaj rau peb, peb qheb na yom. Peb qheb li no lawm, cov tib neeg ntawd yuav saib koj zaj video yuav sau tsis tau ntawv na. Xws li kuv twb muab qheb lawm saib nws yuav tsis muaj qhov sau ntawv na. Ntawm no, chế độ hạn chế ẩn các nhận xét, peb kho li no lawm tsis muaj leej twg sau tau ntawv tuaj rau peb, comment rau peb zaj video no. Yog peb xav kom tib neeg sau tau ntawv tuaj rau peb, peb yuav tsum tau qheb peb tus channel. Peb mus rau lub cài đặt, mus lub chung, peb muab tua li no xwb. Ces peb zaj video no sau tau ntawv lawm. Sau tau na, tam no nws tso cai, tso cai rau peb sau, sau tau lawm. Yog peb cov video peb tsis pub leej twg, tsis pub leej twg sau ntawv tuaj rau peb, peb mus raws li kuv, raws li kuv qhia xwb yeej ua tau lawm. Tiam sis yog peb ua YouTube lawm peb yuav tsum tau qheb na, qheb kom txhua tus paub tias koj zaj video no nws yuav hais txog yam dab tsi thiab lawv yuav sau ntawv rau koj zaj video no thiab ces yuav sau ntawv txhawb nqa mus rau li yam, los yam dab tsi peb thiaj paub. Yog peb muab tua lawm mas cov tib neeg saib xav nrog koj tham, xav sau ntawv tuaj rau koj, lawv yuav sau tsis tau rau koj zaj video ntawd na. Peb yuav tsum tau qheb.